Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Er það var að koma út bók, eða svona erfið það að koma út, sem heitir Bati frá tilgangsleysi eftir Bjarna Karlsson, sem er hingað komin, vertu velkomin. Takk, takk. Hérna, það eru orð sem eru svona á forsiðinni, sem eru vassmert inn í þetta. Já. Ógeð og reiði og dauðótti og einsemd og kvíði og vistkerfisvandi. Mm. Það er eitt lengsta orði hérna er sumarhúsa helkinnið. Já. Já. Ég ætla að byrja þar. Já, heyrðu, það bara gaman að byrja þar. Hvað er það? Gaman að, takk fyrir að spyrja. Þetta er hérna, sko, það gefa út svona bók, þetta er svo langur vegur. Mm. Svo langur vegur og hérna, og... Ertu ekki að skrifa, ertu ekki alla ævinn að undirbúið undir þetta? Jú. Þessi bók er nefnilega þannig. Og þegar ég var búin að fleginu frá mér, sko, bara hættur við þetta og bara fór að gera annað, að svo tekja hana upp sko, síðasta sumar og áttum á því, hér er allt það sem ég vil sagt hafa, sko, ég er að hlungast að láta frá mér. Sko. Mm. Og það er þessi bók og ég ætla ekki að sitja hérna og segja ég hefi, og það mitt kemur fram með bókinni, ég held ekki að góð samviska sé bóði fyrir fullorðna. Við getum haft slæfða samvisku eða særða samvisku og það er heilbrigðara að lifa við særða samvisku, semst opna samvisku. En ég hef, sko, þetta, sko, ég hef góða samvisku af hverju orðið sem stendur í þessari bók. Mm. Ég tel mig geta varið hvert einasta orð sem að ég hef látið inn í þessa bók. Og þú sér ekki að segja ósatt. Nei, ég er ekki að segja ósatt. Og þú er ekki að reyna að skrifa þannig að þú lítir betur út. Ég held ekki. Það er ekki að mikla sjána þig. Ég er að reyna að gera. Einlegni að reyna að segja hvað þú hefur lært mannskepnuna. Já, og ég tek áhættur fyrir sjálfum með þarna. Ég einmitt... Ég er ekkert að koma vel út í þessar bók, sko. og hérna... En sumarhúsa helgirðið, það já, er bjartur í sumarhúsa. Það er nefnilega málið, sumarhúsa helgirðið og það er sko, það sem ég leifi mér að gera er það að ég tek ritverkið sjálfstætt fólk, það sem er bjartur í sumarhúsa. Sá sko... Vargi þrjótur. Já, hann er sko, já, hann er þrjótur, hann er ofbeldis maður. Og ennum leið er persóna sem er dregin upp, sko, við samsömmum okkur við vöknum til djúpra samlíðunar og jafnvel til vanvirkra samlíðunar með Bjarti og þar sem að hann sko, stendur einhvern veginn óbifanlegur á sínum eina sjónarhóli sem í sögunni er nefndur sjónarhóll hundsins. Mm. Af því að hundar eru svo yndislegir sko, en þeir hafa bara eitt sjónarhól og það eru þeir sjálfur, það er hundurinn lifir alltaf í gokkunaröð og nánasti aðstandandi Bjarts í gegnum alla söguna er alltaf hundstíkin á hverju tíma, þetta eru fjórar tíkur og undir sögulok þegar allt er farið forgorðum fyrir Bjarti vegna þess að það er eitthvað sem hann ekki sér, það sem hann stendur á sínum sjónarhóli og það fölnar allt og það deyr allt undir hans þaki og hann sér, hann kemur aldrei auga á það en ég held að það sé von höfundar að lesandinn komi kannski auga á það og þegar hann í bókarlok þegar allt er farið og hann er að fara að flytja sér hærra á heiðina með Hallberu gömlu, þess að gömlu konus bara getur ekki dáið sko. Þegar allir aðri deyja, þá deyr ekki hún. Að því að hún er einmitt og ég greini suma, sko, ég greini tengslamistri í þessari fjölskyldu, kem bara í heimsókn sem sálgætur og prestur í heimsókn í heiðarbílið og greini tengslamunstrið á heimilunni þetta ástand, þetta vanvirka ástand, það sem öll elska með því að meiða. Það er elskað með því að skaða. Það er eðli vanvirkra samskipta. Sumarhúsa heilkennið er það. Þetta ástand, það sem eru stóru tilfýringarnar eru ógeð og ásökun og sektakend og samanburður og skömm og það resulterar í lágu sjálfsmati og svo þegar ég er búin að lýsa þessu, skoða þetta, greina þetta, fjall þetta sem sálgætir, þá yfirfæri ég þetta sem siðfræðingur yfir á
sko veröldina yfir á samskipti okkar og horfi á byttu hvernig er það þegar sumar húsa helgina þegar þetta samskiptamynstur þetta vanvirka samskiptamynstur komið yfir í þjóð menningu yfir í samskipti þjóða yfir í samskipti mannkyns við vistkerfið og þá sjáum við nákvæmlega sömu þætti við sjáum hvernig allt deyr og fölnar hvernig sko í fullkomlu siðleysi og ábyrgðarleysi Bjartur hann ber sko hvert látið barn sitt af öðru til þess að láta grafa það í kirkjugarðunum á Rauðsmýri og hann dregur engar ályktanir algjör, hann fyllilega ábyrðalaus þar sem að hann þjáir sitt fólk og ber bara börnin til grafar og heldur áfram og list Halldórs er svo að hann lýsir mannlegri grimmd af vísindalegri nákvæmni kaldri nákvæmni án minnstu tilfinningasemi og skilur lesandan eftir í siðferðilegu fári og það svo erfitt að lesa þetta á nákvæmna sammáta og það svo erfitt fyrir fólk með heilbrigða siðferðiskennd að horfa upp á þjóðarmorðin á Gaza þetta sömu þættir Þú sagðir að höfundurinn ætlaðist til þess að við sæjum í gegnum hennar mann sæjum að þetta væri illminn og þrjóttur þó svo að við getum alveg skilið akkur hann verður svona því hann náttúrulega undirokaður í öðru samhengi en þegar hann einn á heimilinu þá hann beitir hann sitt fólk sama ógeði og hann var sjálfur betur en það undarlega að þetta gefa út á Íslandi og stór hluti Íslendinga upplifa hennar mann sem hetju Það segir og þetta er sko það er svo stórkostlegt. Það er svo sko það segir svo mikið stöð okkar sem þjóðar. Við berum sem þjóðfélag, við berum ekki skinnbragð á eðli sko raunverulega á sko samskipti okkar sem þjóðar. Og þegar við vegna þess að við erum svo vanvirkt þjóðfélag. Við tengjumst í gegnum gagnkvæma skaða og þegar bara og þess vegna gerist það aftur og aftur að þau sem að fara með völd á Íslandi þau alveg opið meiða almenning manstu þegar matarskattur var settur á hérna einhver áramótin fyrir nokkur Já, svona 80 og 7 Já, var einhver tíma, sko ég bara mana þarna sársöka og það eru sko aftur og aftur gerist eitthvað sem eins og núna, bara, heyrðu, nei við íslensk stjórnvöld krefjast ekki hérna þess að þetta stríð hætti þannig gasa, bara íslensk stjórnvöld taka bara lína afstöðu og hvað gerist jú, við fáum auðvitað sterk viðbrögð af því að það við eigum síð ferðilega vakandi fólk og það brugðist við en hvað gerist djúft í íslenskri þjóðarsál sem að þekkir sig í refsandi samskiptum við yfirvöld við erum í vanvirkum refsandi samskiptum innbyrðis og svo alveg eins og Bjartur við Rauðsmýrarvaldið. Rauðsmýrarvaldið á Íslandi meiðir skilvíslega af því að það kann sitt fag, skilur hefur pólitísk nef, skilur hvað í gangi og þessi þjóð sem við erum á þeim stað að ennþá að hún velur að hún treystir þeim sem skaðar hann hún treystir hinu föðurlega valdi sem birtist með skaðandi hætti alveg eins og ríki heimsins taka þátt í veruleika sjónvarpinu á Gaza horfa á og bara hlýða þegar sköpuðu djöfulega kúnspása og sagt heyrðu færið ykkur til nú á að nú verður öllum sýnt nú mun valdið sína sig standið í kjör fylgistu vel með nú kemur hlé og svo erum við stödd heimsmenningin stödd í veruleika sjónvarpi hins föðurlega valds
Valdið er að láta okkur læra. Já. Að sitja. Já, hlýðu þig. Ekki vilji... Við erum tík. Já, svona verð... Já, einmitt. Við erum tík, Bjarts. Já, við erum það. Við erum það. Og þarna eru, og það er, og síðan ég að spyrja, þessi vanvirku samskipti sem að engjanst af þessum hlutverkum. Og bara, og mér alveg fyrirmun að skilja hvernig, sko, vegna þess, sko, vanvirknisfræðin þegar maður bara kynni sér eðli vanvirkra tengsla og hvað hefur verið, sko, vanvirkni þríhyrningurinn, það er langt séðan hann hefur teiknaður upp. Ég lýsi því í bókinni hvernig... Nú útskýrðu hvað er vanvirkni, að því að þú notar það sem ekki. Já, vanvirkni er þetta. Nú kemur neðamálskrein, hvað er vanvirkni? Já, og það er einmitt, sko, ég tek það fyrir bara mjög ítarlega í bókinni til að útskýra fyrir lesandum. Sjáðu, íslenska húsmóðurinn kemur með pókana í innkaupa pókana í höndum, merkjartöskuna hérna yfir, tekur upp assalíkilun og opnar og gengur inn í forstofuna hemi á sér og heilsar heimilisfólkinu með því öskar á það. Er engin hérna einni sem að kanna hengju búlpur? Hver á töskunum sem líka hérna? Á ég ein að gera allt? Innan úr íbúðinni kemur rödd 13 sonar hennar sem er byrjaður útum. Mamma, láttu ekki svona. Leðu allum vel áru konstinn. Gunnar, tala ekki svona þannig með hérna, segir Karlmanns rödd sem að er faðir yngra bassins sem er þarna 10 mánada í einhverri grind svona, og tala ekki svona að vera með meira, þetta alveg rétt sem hún að segja við erum ekkert og góðu til að hérðu bókar rusl Haraldur, viltu tala við mig segir mamman, þau eru komin í veskuhús Haraldur, þú veist að Gunnar er mjög viðkvæm fyrir þér þú ert ekki pappan, svolítur láta mig ala hann upp bang, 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 kemur á dyrnar hérðu, koma á hann, þetta er allt í lagi segir Gaurinn hvað er þetta? Íslenska fjölskyldan heilsast. Íslenska fjölskyldan bara heilsast með vanvirkum hætti, það sem gerandi, þolandi, bjargvættur. Mamman baular á fólkið, hún bara komin inn og bara að segja hæ. Drengurinn bregst við með því að andmæla. Föðurnum og heimilinu líst ekki að blikuna hvað drengurinn gerir sér breyða gafast móðurinni og þetta bara gangi ekki. Bregst við með því ávita drengin. Drengurinn orðin þá þolandi, hann orðin gerandi, móðurinn líst ekki á þetta, gerist bjargvættur, fer með hann einu vaskuhús, gerist aftur gerandi gagnvart honum, drengurinn gerist bjargvættur og bankar alltaf að skapa jafnvægi. Og 10 mánuða barnið á heimilinu sem er þetta bara með snuð í munni, sko, það er að draga inn, já, svona elskamaður. Þetta eru bara falleg, bara almenn venjuleg samskipti þar sem við elskum með því að skaða, með því að beita ásökun og sektakend og samaburði og allir skömm og svo með dassavógeði og hérna, svo... Og þetta þekkjum við öll. Þetta er eðli vanvirkra samskipta langt síðan þetta voru kortlagt. Veistu það, hún Sigrún Pálína Ingvarsdóttir, blessu sér minni kennar, hún var mikið vinkona mín. Og náttúrulega, hún var persóna sem að stóð upp í íslenskri menningu og MeToo byltingi sem við erum að lifa núna. Guðsjólof, við erum að lifa þessa byltingu, þessa hreyfingu. Konur sem að verða varfið viðbröðu því sem að segja í dag geta ímynda sér að viðbröðin sem hún fekk hafi verið sjösunum, ekki bara sjösunum það sem að það er fangum heldur 77 sjösunum. Já, það mjög líklega svo vitna sér í þetta heimil. Já. Sko, nákvæmlega. Og einhverju sinni, sko, hún er alltaf bara spámaður, þetta er bara, hún bara reis upp íslensku þjóðfélagi, hún gata þetta og gata þetta og gata þetta ekki að sjálfsögðu. Og hérna, hún reis upp og það urðu tímamót þegar þessi kona reis á fætur ásamt öðrum sem með henni stóðu og allt í einu var veruleiki kynferðis ofbeldis bara settur á dagskrám í íslensku þjóð. Og það vildi þannig til á þessum árum þá var ég að byrja að vinna sem sóknarprestur komið til Vestmannaeyja 28 ára gamall sko átti að vera sóknarprestur bara ævi ráðinn Christ og hérna og ég byrjaði að átta mig á því sem ég bara millist þetta drengur hérna úr vogunum sko að á veruleika kynbundins ofbeldis
og ég var að horfa, ég var að hitta fólk í sálgæslu miklu eldri en ég og átta mig á því að sko hvað kynbundið ofbeldi og náttúrulega annað ofbeldi en mjög kynbundið hvernig það var er bara systematið, bara fjölskyldu fram að fjölskyldu, kynslóð fram að kynslóð og einhvern veginn bara sjálfgefið rými fyrir það Svona bjarts í sumarhúsa ofbeldi. Já, ég var að sjá þetta og átta mig á þessu og hérna þetta var svo inngróið í menning okkar ofbosla mikið þögn um það mikið rými til að vera versaraður ofbeldismaður mm-hmm. og svo og það var náttúrulega eitthvað að gerast í andrúmi menningar en það náttúrulega mannsandinn að þroskast og þróast okkur er víst að fara fram mm-hmm. það gerist bara alveg rosara hægt mm-hmm. og hérna og manni dugir ekki mannsæmi til að lifa það almennilega sko. Og hérna maður þyrfti að lifa það nokkra sko. En svo gerist það að ég sem kynnist henni Pálu Sigrúnu Pálínu Ingvarsdóttur og svo situr hún og þá var ég komin frá eyjum og orðin sóknarprestur í Laugarneskirkju og við situm inn á stofu hjá mér og við erum að ræða ruglis anskipti það allt í hún segir hún við mig Bjarni, hefur ekki kynst þekkjur ekki vanvegni þrýrningin nei, hvað það? Árið var 1998 hvað það? Og þá tekur hún blað, rissar hann upp og segir bara hér er gerandi, hér er þólandi, hér er bjargvættur og svo tekur hún þessar helstu tilfinningar ásökun og sektakend og skömm og látt sjálfsmat og svo hef ég svona setna í mínum meðförum bætt við ógeði og samanburði og það er bara úr svona dýpri vinnu sem ég vunnið og svo er ég að kynna í bók sko, þetta er svo mikilvægt, við verðum held ég nefnilega að skilja eðli vanvirkra samskipta og vegna þess að, og þess vegna er ég búin að svo lengi að þessu að því ég nálgast þetta annars vegar sem sál gætir, hins vegar líka sem sko prestur sem þjálfaður í því að taka texta á greinan svo nálgast þetta líka sem síð fræðingur að því að doktorsvinna mín á sviði visskerfisiðfræði og líka kynlífsiðfræði, þar mestargráða mín ég búin að svo lengi að tilenga mér síð fræðina sko, og vinna bara akademist á sviði síð fræðina til að horfa á fyrst kynferðsleg samskipt og síðan samskipt okkar við bara eðli fátæktur og visskerfis vanda og það sem að ég er að byggja fólk að horfa á með mér ég er ekki að handhafi sannleikas að sjálfsögð ekki Nei. Að því að þetta bara lífið er svo flókið engi getur verið það en ég er að byggja fólk að sjá og horfa á það með mér. Þetta þinn sannleikur? Þetta minn sannleikur, ég verð að standa í hon, ég verð að bera hann fram. Sko, við sitjum uppi með túlkuna ramma sem eru mjög þraut reyndir. Hver einasta manneskja þekkir söguna til dæmis einn vinsælsti túlkuna rammin, einn vinsælsta þarlegandi sko helgisögnin í heiminum. Hún stendur ekki í biblíunni og stendur ekki heldur í kóraninum. Stendur ekki neinu, sko, hún er ennþá eldri. Hún heitir fræðanafninu Enamu Elís, kallað Babyloníska sköpunarsagan. Hún er feiki vinsæl, hún birtist út um allt, hún birtist í Hollywood. Í annari hverju Hollywoodmynd gerist, er sama sagan sögð, sama helgisögnin. Þar er, fyrst er einhver stór vandi, það er að koma geimverur, eða það er spilling í kerfinu, eða það er búið að ræna dóttur, aðall eða eitthvað og svo er þetta hetja og þessi hetja er ekki bundin af svona reglum um hraðakstur í umferðargötum vopnaburð í þéttbílekur og svo smáatröðum mannhast og dú og svo gerir hetjan það sem það er að gera vinnur frækilegan fantabrögð sko, og frækilegan svona ofbeldi sigur þó tæft standi á köflum Og svo í lok hverjar einstu myndar þá stendur við þekkjum þessa senu, bláljó sem blikka, hetan kom með ör, þokkandi sem kemur fangi, barnin fyrir með bangsa sem eitthvað svona fjölskylda saminast, stafirnir renna niður við dustum okkur popkotnið og göngum út í íslenska vetranóttina með endurnýjaða trú á hvað, á hvern anskotan, á hið föðurlega vald sem er á stóra bróður sem mun á endanum bara ef við virðum réttans til þess að framkoma það sem honum þóknast þó ekki sé það allt fallegt þó mun á endanum verja okkur
Já, og búa til örgan heim fyrir konur og börn og okkur hinn, sko. Og hérna, og þessi átrúnaður, hann er dýr, hann kostar mikið, hann á svo forna rætur, við þurfum að fatta, við sjáum það bara í gömlu, sko, gamla ásatrúin okkar. Stjórnmálin okkar ganga líka út á þetta að stjórnmála fólk alltaf bjóðast þess að verja okkur fyrir ykkur ógn. Nákvæmlega, við höfum allan eftirlitsið. Þau eru ekki að færa okkur góðan heim í sjálfum sér. Nei. Það var kannski ekki annað það, en það er ekki lengur sko. Nei. Svo eru alltaf að verja okkur fyrir ykkur. Já, það er alltaf að verja okkur fyrir ykkur og túlkunaramin það er hlýða. Sko, verum raunsæ, hlýða víði, það kemur ég einmitt nota það, hlýða víði, sko, já, við ákveðna aðstöðu getur það verið mjög gaglegt, heyrðu, nú skulum við bara hlýða, nú skulum við bara gera vegna þess að það bara heilbrigðiskinn sem ég sýna það, já, við þurfum, og þess vegna þess vegna lifa helgisagnum vegna þess að það koma með túlkunaram og koma með vinnu tilgátur í glímunu við harðan veruleikan sem geta gagnast vel. Ég í þessari bók að byrta fimm helgisagnir sem öll þekkja en fæstir muna. Fimm helgisagnir, bara ein í biblíunni, hinar eru veraldlegs eðlis en eru algjörlega trúarlegs eðlis. Og það það sem ég að reyna að sýna frá þessu guðfræðingur og siðfræðingur og sálgættir. Ég að reyna að segja, hey, reynum að fatta það. Við lifum í heimi sem í eðlisínu, sko við höfum túlkunaramma, við höfum helgisagnir sem að gera það verkum. Að við trúum að yfir á það. Það einmitt babylonska sagan og allu sá viðnaður. Við trúum á við trúum sko, við erum mjög upptekin af því að finna hinn staka seka og þegar við búin eins og sko, okkar dómskerfi gerir það finnur einhvern einn sem er sekur og svo hann tekin upp einhvern veginn á sko, tekin upp og sýndur og fjarlægður og þar með trúum við því að við sem búin að fjarlæga bölið, búin að fjarlæga skaðan út af samfélaginu að við leysum áfall sem verða, við leysum ránglæti sem á sér staði, við leysum böl sem gerst með því að það einhver ábyrgur tekin og fjarlægður og þar með trúum við því að sem búin að leysa málið. Við sjáum ekki þessu mennindi sem bregðast en ekki kerfið. Já, við sjáum nefnilega ekki kerfið. Við höfum svo einstaklingsmiðaða sakarábyrgð en sjáum svo illa að deilda ábyrgð. Þetta líka samvitund, þetta menningaleg samvitund og þarna eigum við söguna af Adam, hinum seka sem stendur einn fram fyrir Guði. Svo eigum við þriðju helgisögnina þar sem að við lærum það og erum alveg meðvituð það, heyrðu, það get ekki allir verið gorgeous, það alltaf til elita, það almanna hagur það eitthvað fyssi við hann, sko, það hlýtur alltaf að vera þannig að það verði, sko, forréttindi hinna fáu á kostnað fjöldans. Þess vegna höfum við allar svo stjórnur og allir vilja stokka spilin, en það vill engin breyta leiknum. Af hverju? Vegna þess að djúft í samvitund okkar, við erum öll hebresk kristnir grikkir, það er sko, femnisk fræður, við erum löngu búin að kortleggja þetta vandamál, þar sem að í svona cirka 300 eftir Krist það sem að sameinast annars vegar kristin átrúnaður hebresk kristin átrúnaður með öllum sínu mynduleika og öllum sínu sögnum og gríska hugsunin með allir sinni tvíhyggju þannig að við sitjum upp í veröld þar sem okkur þykir algjörlega eðlilegt að segja Guð, Faðir, Móðir, Jörð karl og kona, hvítt og svart straight og gay rétt og rangt stjórnun og hlýðni skynsemi og tilfinningar en við myndum seint og verðleikar og skortur og verðleikum já og verðleikar og skortur og verðleikum og en við myndum seint snúa þessu við og segja og þá þarf ég að hugsa sérstaklega segja, Guð, móðir og faðir jörð akkur er þetta rangt, akkur snýr þetta öfð kona og karl gay og streit jörð og himinn sko, þá þarf ég að vinna í höstum til að muna þess að snúa þeim við að því að, og þetta er ekki mín fræði þetta er bara langt síðan var bent á þetta í femnisku fræðum og Solveig Anna Bóasdóttir, lærum á mín bæði meistaranáminu og doktorsnáminu það leti minni þessar bókmenntir sko, við erum prógrammeruð síðan hvenær
síðan svona 300 eftir Krist. Við erum prógrammeruð. Það býr í höfðinu á okkur þessi sterka hugmynd elítuna. Mm. Og hvað það? Þetta helgisögn? Að okkur farnist best með því að láta hana stjórna. Já, okkur munir farnast best og það bara svona sé bara heimurinn gera og það geta ekki allir verið gorgeous. Það bara, það hljóta alltaf vera, hlýtur alltaf vera elita. Þessi klókar að láta þau stjórna sem að augljóslega er vellukkað fólk sem að hefur staðið sér vel. Já. Þetta að láta líðum stjórna. Og almanna hagur, visskerfis hagur, hagur heldarana, nei, það finnst okkur ekki vera, það er ekki kræsilegt, það er ekki físilegt, það er örglega ekki ábyrgt. Þannig líður okkur. Og ég held að minni reynslu af lífinu, minni reynslu af sjálfum mér og bara fólki og því að vera til. Sko, ef að ég næ engum árangri sem persóna, ef ég geri mér ekki grein fyrir því hvaðan hugmyndin það mínar kom, hvaðan kemur fjórða hugmyndin sem varðar vanvirka stjórnun, hugmyndin það að, sko, sem að veldur svo mikil skömm, þessi hugmynd það, þessi tilfinning fyrir því að ég er einn. Einstaklingshyggjan hugmyndunum það að fyrst og síðast ert þú bara eina hlutverkið í lífinu er að verða best útgáfan og sjálfum þeir punktur hvaðan kemur þessi hugmynd þegar við vitum að við erum sko, við erum fætt, sko, við erum báðir verið í móður kvíði sko, manneskjan verður ekki tilnum í tengslum við þurfum hjálp við þurfum stuðning, við þurfum þjónustu til þess að við höfðum að ná að standa í fæturna af hverju líður okkur þannig að sá etsi ábyrgur sem þurfi ekki að hjálpa annar að halda. Hvaðan kemur þessu ofbóðslega sterka einstaklingshyggja sem er svo rótgróin að okkur líður meira sem við sem eini líkamanum okkar. Líkaminn er ekki hluta mér. Ég er einhverstaðar hann á eftir að svíkja mig og endan mér í einn í dauðan. Mm. Sko. Við segjum meira þessu hausin á mér. Já. Já, svo erum við að finna hvar við erum já, við erum ekkert neginn ekki í sko, einstaklingshyggjan er svo ofbóðslega róttæk að það er sturlað hvaðan kemur það að við skulum ekki sjá samhengi okkar hvaðan kemur það að þegar vestrætt maður horfir á tré þá sjáum við bara tréð en við sjáum ekki vatnansviðið, við sjáum ekki næringuna, við sjáum ekki skorkvikindin við sjáum ekki samhengi trésins í umhverfisinn við sjáum bara stakt tré Við sjáum bara svona, akkur er hugurinn okkar, þetta er sammenningaleg blindas, eindahyggja er þetta kallað í heimspeki, eindahyggja, einstaklingshyggja, eindahyggjan leiðir af sér einstaklingshyggju, það að þessi, þetta þrönga heimildaval sem gera það verkum, að við berum ekki kennsl og samingi. Og Við og þess vegna sitjum við uppi í menningu sem skortir vistkerfis læsi, sem skortir félagslegt innsæi og sem að... Og sín á félagslega töfra, stökkus orðið það. Já, nákvæmlega. Og í þriðalagi rækt og þróar með sér hagvaxtar hugtak, hugmyndunum hagvöxt. Hugmyndir okkar hagvöxt eru svo brjálæðislegar að mannslíf getur visnað og fjölbreytileiki lífríkisins fölnaðundi fótunum á okkur í bullandi hagvexti. Mm. Það er hagvöxtur af Úkraínustríðinu. Mm. Anskotin. Það sem ég er að sýna og er að segja, og svo er fymta helgisögninni líka, það sem ég er að segja og er að reyna að fá lesandann til að horfa á með mér og velta fyrir sig með mér er þetta hvernig hérna getum við er hægt að horfa með guð fræðilegum augum á helgisagnir heimsmenningarinnar sem eru ekki trúalegs eðlis nema þær eru það að því að það eru allar helgisagnir heimurinn er svo mikið trúalegs eðlis við erum bara ekki að sjá það og þar af leiðandi og þar kem ég út úr skápnum sem kristinmaður, sem prestur sem trúbóði ég er að bóða trú
á Jesum eins og amma þú, mín. Þú ert að segja að tæki sem að þú lærðir að nota í guðfræðinni nýtist vel í að greina allt samfélagi en þess allt samfélagi byggt á trúarlegum kenningum. Það er byggt á það er, já, það, er byggt, það eru þessa sagni sem ég sagt að segja okkur fimmtu. Já. Fimmtasögnin sem hinn veraldlega er helgisögnin helgisögnin hlutleysið. Hugmyndin hlutleysið, það sem við höfum í okkar menningu stígur fram hver eru raunverulega hólpin hver eru hinn frelsuð á meðalvor það er sannarlega ekki trúaðalíðu nei, ekki svoleiðis kjaftaði lengur hver eru hólpin nú þau sem eru hlutlaus þau sem hafa hið rannsakandi hlutlausu augnaráð og er ekki sjálf til rannsóknar á þeim tímum þegar við erum öll til rannsóknar og öll erum veginn og léttvæg fundin og sérstaklega en er það ekki hlutleysi oft þannig að fólk svona, hvað það segja afklæðist svolítið mennskunni ég hef stundum ánum þannig að skilja hjartað og sálinn eftir í fatahenginu áður að fer að dæma Já, og hver er það? Hvernig geti orðið hólpin í menningunni sem við lifum í hvernig geti orðið hólpin í menningunni með því að verða sérfræðingur á einhverju sviði? Ef ég er sérfræðingur og ef ég get gengið fram með einhverjum hætti sérfróður á mínu sviði, þá er ég og hvernig er sérfræðingurinn? Hver er sæmdarljómi sérfræðingsins? Ég fekk þetta hugtak frá Guðmund Andral Thorssyni, hann las yfir bókina og ég var með annað hugtak, hann sagði notaðu sæmdarljómi, það var mjög flott. Behavioral norms of respectability, þetta er ég er náttúrulega með heimildamenn sem er að vinna með þetta efni og það er mörg búin að benda á þetta hvaðan kemur sæmdarljóminn hvernig byrtist hann byrtist í því að sá aðili sem er nær stöðu hins hlutlausa hann er hán, hún eða hann er ber með sér, með klæðaburðu sínu, með fasi sínu, með því hvernig hann hýpili hans eru, farartæki hans, allt sérfræðingin er þannig að öllum sem á hann horfum á ljóst vera að hann er sjálfur uppspretta eigin gjörða. Og þessu er ekki auðnáð að vera þarna. Og hvað er á bakvið þetta? Það er það sem ég er að benda á. Á meðan við höfum Bjarti Sumarhúsin sem er fulltrúi einyrkjans hinn staki maður sem stendur eitt fram fyrir heiminu og bara gera það og verður að hetjunni hann er andhetja og hetja allt í senn sérfræðingurinn í okkar menningu er þessi hetja orðin komin inn í nútíman með allt það sem þarf og er ógagrínanleg, er hafin yfir og áfram höfum þessa tvískiptingu, áfram höfum það þannig að sem sagt, og það er einkenni þessa menningar ástands, það sem að hugmyndunum hlutleysið ríkir og við erum mjög upptökin af því öllum stjórnmálum, við höfum jafn ræðisregluna og við höfum hugmyndunum ógildislaðna almanna rýmið, hvað er ógildis hlaðið almanna rými það er ekki til það er náttúrulega ekki til það veit hver sem hefur lesið bara félagsfræði 101 hvað er 102 hugmyndin ógildis hlaðna almanna rými það sem við bara mætumst á markaðanum og forsendum markaðarins það sem við bara gefum opinbera útgáfa okkur sjálfum þar sem við kinkum kurteislega kolli til hvers annars hittumst í svona neyslusvigum þar sem við búum í ákveðnu hverfum sækjum matin okkar í ákveðna verslanir hreyfum okkur skrokkinni á ákveðnu stöðum hittum ákveðu fólk og hvað er það sem að einkennir alla þessa neyslusviga sem við lifum og hrærumst í borgarsamfélaginu, í nútíma samfélaginu, jú við komum saman
í sameiginlegri neyslu fólk sem svona lifir og svipum um efnahagslegum standard en hvað ekki á dagskrá? Lífsgildi Hvað En ertu að lýsa því að við hittust Já. Í svona leitað einhverju einstaklingsbundinni neyslu og við séum en raumlega ekki í félagi þar sem við hittust af því að hvert okkar að uppfylla eigin á eigin þarfir Já, en það ekkert félag það ekkert félag í stórmarkaðnum þetta klúbbur, þetta bara klúbbur þetta neyslu klúbbur, við bara hittumst og... við erum ekki að vera með skuldbindningar gort, gort öðru Nei, við erum þannig algjörlega á eigin vegum Já, algjörlega á eigin vegum og við hittum ekki hvert sem við förum það sem fólk af svipuðu neyslu standi og við Og þegar ég finn... Þessna kaupir ríka fólki lúksusýbúður sem erum vel bara hundablístur það að þú munt ekki hitta neitt fátakamann á ganginum með eitthvað kannski sem að fara að þrýfa íbúðuna eða næsta... Já, sem villist að þeim bara í slíkum erindakjörn. Það bara að kaupa í burtu að hitta lakana fólk. Já, og þessum er það, þegar ég finn ekki þegar ég finn ekki bónus hérna þessum að vantar, þá byrði hann og Jónu mín að pikka það bara upp í hagkaupum inn í Garðabæ, þar sem hún vinnur það er allt til og við lifum í neyslu svegum og við erum búin að tækna hann að þjóðfélaga okkar þannig að ef þú vilt fá ekkur á þjónustu fari ekki að tala við neitt þú voru að sækja þetta einhvern veginn ef þú vilt endilega tala við einhvern þá samtali tekið upp svo daginn í einhverju Nóta erin... gegn þér getur maður bætt við Já, það verður það er bara það tekið upp gegn þér viðskipti við viljum hafa þau viðskipti er þjóðfélag að segja við hinn almenna mann við viljum hafa þau viðskipti ekki manni samskipti engi samskipti og við erum búin að tækni hanna þjóðfélagið í þá elítunar með þeim hætti að einu sinni var ég í það var svo gaman að kynnast hérna dúntekju og æðarfuglun þetta stórkostlegu fugl og magnað að vera í þessu samspil við æðarfuglin þar sem að er hlúð á honum, þannig að hann fær svona sér dekk og það er gerðar ástand til að vargrun komst ekki í varpið og svo kemur eigandinn og hirðir dúnin í góðum samskiptum við æðarfuglin elítan við erum búin að tækni hann að samfélag okkar þannig, elítan umgengst almenning kurteislega með jafnræðisregluna á lofti og allir ætla að vera kurteis, en svo er bara komið og hirtu dútnin. Og við erum sammála það í okkar þjóðfélagi og það mjög viðtækt samkomlega það. Heyrðu, við ætlum ekki að tala hérna réttlæti. Við skulum ekki tala réttlega, það allt úr flókið. Við skulum tala hagsmunni. Hagaðilar. Já, það eru allir hagaðilar. Við skulum ekki tala hvað rétt. Það gerist nú bara fyrir svona einu ári að allt eru til hagaðilar. Nú það bara í annað voru frétt. Já, það eru hagaðilar. Hvað er það sem einkennir ef ég hagaðili? Þá það bara vegna ég hef mína hagsmunni og ég bara rek þá, en ég ekki að spyrja með því hvað sé sanngjarnt. Ég bara, og réttlæti, nei, ég ekki að spyrja því. Ég bara spyrja, hver eru mína hagsmunir? Við ekki bara láta dómstóluna skera úr þetta? Já, við erum ekki að búa til sátt á okkur villri. Við bara, þetta er náttúrulega, menn haldið þetta sé menning, þetta er ómenning. Það er nákvæmlega það sem það er. Og það er það sem ég að segja, og stendur aftast á bókinu, og bara á kápunni, manneskjan er eina dýrið sem getur dáið á tilgangsleysi. Af hverju? Vegna þess að við erum síðverur. Við erum háð merkingu. Og þegar ránglætið öskrar þá trillist inn í okkur taugakerfi vegna sem við erum ólæknandi siðverur alveg eins og við erum ólæknandi félagsverur og þegar við síðan lifum í menningu sem búin að tækni hana sig þannig að það þarf að við smjúum bara lipurlega framhjá hvort öðru og það eru öll frjáls að þið vera ólík í einrúmi Hérna, þegar ég er að hlusta því vera að lýsa því svona að við lifum raumulega í trúarheimi helgisagna og reyfjastu fyrir mig hérna verður hers og gerir heimildamyndir sem eru flestar góðar og stundum er einkennið er að það er eins og hann hérna, sé það bara leita ykkur einu augnabliki sem er réttlættir alla myndina hver er þetta? Verður hers og þíski hérna, sem býrindar í bandaríkjunum og hann býr til svona heimildamyndir sem að maður er bara ferðast og svo kemur alltaf ykkur svona töfru augnablik sem að gerir réttlættir það að horta á myndina
og hann gerði mynd um mann sem að gætti hérna hellamálverkana í Suðu Frakklandi. Okay. Ég held að hann hafi byrjað bara sem bílstjóri og þá einhverjum svona, ég held að það verið svona einhver semi-héraðsspilling að þetta var í svona afskjöttu sveitarfélagi. Að þá hann sem sagt gerður að gæstlum hann þess og hann gætir þessara hellamálverka í minni með 36 ár. Okay. Og það svona verið að fjalla og þeir fara og mynda hellana með einhverju nýrri tækni og þetta stórkostlegur heimur. En það sem er eiginlega svona augnablikið í myndinni er að hann situr svona á, í móa sem að maður veit að hellandir eru þannig undir og hann segir það var verið þess að innan þessi hellamálverk í 36 ár og er búin að lýsa því að hann eiginlega sogast inn í þann heim og svona sinnir ekki fjölskyldu sinni og lífinu upp á yfirborð eins mikið en bara hverfur inn í hann heim. Svo segir hann hérna, en það sem ég sit og horfi á hellana þá hef ég áttað mig á því að, að við sjálf köllum okkur homo sapiens en viti bara mann og það var engin annar sem að gaf okkur það nafn. En ég þegar ég sit að það niður þá upplýja við við séum minn trúkjarni maður. Það þegar við lifum raunverulega inn í sko sögunni og okkur í hérna helgisögnum og öðru slíku. Það heimur sem við lifum í og það ekki hægt að skilja mannin öðruvísi. Þetta áhugavert. Þetta svona mestu. Það sem ég svo, að, það nefnir, en hann var í 36 ár ofan í jörðinni við að komast að þessu. Já. Og við þurfum, þú ert búin að þælast einhvers þar í 36 ár. Og það er það sem ég að segja, já. Því að ég hef svo miklar áhyggjur af því að við erum, sko að við mislíum okkur. Hann Paul Ricoeur, hinn franski, heimspekingur. Hann, ég hef margt að þessu hefi frá honum hann meðal annars vekur athygli á Enamu Elis þarna babilónsku sköpunarsögunni og þessum samruna sko hebresk kristinnar og grískar hugsunnar og það sem, þessi, hvernig við situm upp með tvíhyggjuna og hann og sérstaklega, nei hann fjallar hann sérstaklega fjallar Adam og sakar ábyrðin hennar einstaklingsbundu sakar ábyrð og svo hef ég þetta frá fleiri höfundum og ég að ræða saman og sjá og reyna að sjá þarna heildarmynd sko ég held ekki af því að sko það sem að kvelja okkur það er það að og ég held að einhver einasta manneskja sko núna sem bara hugsar og bara fylgist með og er vakandi sko við þjáum stundan grimdinni og heimskunni og það að sko bara við erum að horfa upp á þjóðarmorð framkvæmt fyrir framan augun á okkur og akkurat í þann mund þegar sko bara fyrir 10 árum sko þá vorum við sko ég bara fyrir 8 árum þá komu heimsmark með Sameinuðu þjóðanna og fólk var að stilla saman strengir það, heyrðu, eigum við ekki að vera saman í þessu, eigum við ekki að reyna að finna út úr því að lifa hérna á þessari hnattkúlu og við erum kjarnar þá staðreind að við erum öll innbyrðis tengd og háður, öll náskildar lífverur og við erum bara háð hvort og öðru og það var að byrja að mótast eitthvað skonar inngilding. Inclusion, en svo eitt mikilvægast orðið í bara öllum textum Sameinuðu þjóðanna þetta mál. Ég taldi einhvern veginn sama hvað inclusion var, sko, mann ekki ofta í heimsmarkmiðunum, sko. Og, sko, nei, svo erum við rétt komin í gang með þetta og meira sé að COVID-veiran er búin að hjálpa okkur til að sjá okkur sjálf sem gyrnilegan lífmassa í hennar augum og sjá einmitt þetta samhengi og svo fáum við jarðfræðingarnar á hér niður á Reykjanesskaganum og bara finnum heyrðu vá, við erum bara þáttak, sko, við erum forn líffræðileg afurð, við erum ofursmá, við erum líka bara nýtil komin í jarðsögulegu tilliti eigum við kannski bara að reyna að haga okkur í partíinu. Þetta, það, fólk var að byrja að geta einhvern veginn tekið utan með þetta og bara, heyrðu, finnum út úr þessu með stöndu saman að hætta að eyðileggja okkar umhverfi sem okkur var gefið og við lifum í. Nei, þá kom að styrjaldir. Það ósjálfbærast af öllu ósjálfbæru og það heimskulegast af öllu heimskulu eru styrjaldir. Það grimmast af öllu grimmu. Það grimmast af öllu grimmu. Þetta er ítrasta fátækt. Og svo eru allir, nú situr fólk bara í heitapottunum, sko, ég hitti nýlega mann sem var að lýsa því hvernig menn voru svona bara mjög áhuga sem eru í heitapottunum að fjallum af tækni vísindalegri þekkingu munin á skriðdrekum skætu tortimt í 4 kilómetra fjarlægð eða í 3 kilómetra fjarlægð, þetta var nú aldrei sikkað og svo eru mennotnum bara sérfræðingar, sko, allt gerðu. Það er sorg okkar heimsluta og okkar tíma að hér eru eintómir herfóringar. Já, allt hér eru bara með augun og allt hér eru bara ófriðar andinn og hugmyndinum sko
ef að við eigum að geta undið ofan þessari heimsku, geta undið ofan þessari grimd og ef við eigum yfir höfuð, og það náttúrulega alvarlega, ef við eigum að geta hort til framtíða með barnabörnunum okkar, þá verðum við að skilja, við erum að taka ábyrgð, eins og hver hann vanvirk fjölskylda, verðum að taka ábyrgð á vanvirkri hegðun sinni og gera ráðstafanir til þess að vinda ofan af hátternu sínu og sko breyta hugarfærinu. Hvernig vinnum við með hugarfærinu? Við erum einmitt trúarleg dýr. Við höfum sagnir, það er eðli máls hver einasta fjölskylda á sína fjölskyldu sögur og við erum alltaf að segja sögur, hér situm við og erum að segja sögur, við erum alltaf að hver einasti fréttatími eru sögur. Þú hefur einir að halda þeim niðri eins og getur lappa inn í stórmarkað og þá sérðu, það eru altari þar inni með hérna, bætiefnum og það eru altari, alls konar altari inn í stórmarkaðu. Þannig að við erum svo mikil trúarleg kvikindi. Já. Að við breytum öllu í þetta þess að við verðum að geta lifað inn í einhverju sko samhengi. Við þurfum að geta og þess vegna er það svo mikil skortur og félagslu vinsæ og svo mikil menningaslis ef við ætlum í alvöru í forheimskun okkar að segja heyrðu, þetta er allt saman í gangi hérna allar þessar sagnir og börnun okkar fá bara hugmyndina hið endurleysandi ofbeldi alveg bara beint í æð í gegnum morgunsjónvarpið og hugmyndunum refsinguna og hugmyndunum elítuna og hugmyndunum manni sem hinn staka mann og læra síðan í gegnum og læra svo að blíða sín fyrir eigin sérkenni sína því að það er ekki plássur en einn nema sérfræðingin, sko, við tækni honum okkur. Mennskuna. Það er ekki plássur í mennskuna. Við tækni honum okkur framhjá mennskuna. Sérfræðingur er náttúrulega eitthvað svona fyrirbrigði maðurinn að reyna að vera algildur guð og geta hort niður á hlutina og leiðist röfulega bara mannalikt í húsum mínum, sko. Já, nákvæmlega. Leiðist maðurinn. Nákvæmlega. Og það verður, og þess að verður að þannig, við lifum í menningu, þess að við fyrsta lagi látum allt snúast mannin og svo finnst okkur ekkert sérstakt varandi mannin. Og þetta bara eitthvað fyrirlítum breyskleika fyrirlítum breyskleika og hvað gerist? Almenningur byrjar að blíða sín fyrir að vera hann sjálfur almannahagur er settur af dagskrá og stjórnurnar hafa þar upp og svo má bara tortíma fólki fyrir að nefða okkur vegna þess okkur er sama og hvaðan kemur þetta og það sem ég er að segja og síðan, og þegar fólk ef að fólk skildi sjá þetta þá langar mig til þess að ná samtalu fólkum með heyrðu, byrju, út á hvað ganga helgisagnir kristninnar, hver er þessi hugmynd um guðin sem fæðist sem barn flóttamanna og lifir fyrstu þrjú árin sinn sem flóttamaður ólöglu og innflytjandi í Afríku eða Egyptalandi. Hvaða félagspólitísku afleiðingar má það hafa að trúa á góðan guð sem að elskar allt sem lifir, á jörð sem er líka með Guðs og að Guðin hafi tekið á sig DNA. Byttu, þetta eru róttækar, brjálaðaslega róttækar hugmyndir, 2000 ára gamlar. Að Guð hafi tekið á sig formins rotnandi holds. Já, á formins rotnandi holds og tekið á sig dauða og höfnun. En ertu í trúbóði? Já, að sjálfsögðu. Ég er í trúbóði. Já, ég er að bóða ég er ekki móðgaprestin það er nefnilega ekki móðgun og það er nefnilega, og það er, en við lífum það er móðgun að efast að vera í trúbóði já, takk fyrir efast að hérna, sjáðu en það er ekki skrítu efist vegna þess að við erum að lifa menningu sem er svo heimsk að við segjum, heyrðu, ekki að trúbóð hér byrju, við erum öll að bóða trú, við erum öll að miðla okkar gildu. Og það er þessi ofbóðslegu skortur og félagslegu innsæi sem gera það verkum að það bara búið að setja potlokk á menningun okkar, uss, ekki tala neitt, við erum að græða hérna, við ætlum að græða daginn og grilla kvöldin, þegjuð. Og þessi menning, hún er stundu bæði hægri vinstri í íslenskum pólitískum veruleika. Herðu, þú veitna hérna, tilum til að lækna heiminn. Og fólk. Og þessi heimur er þannig að ég er breyskur maður og veikur og er uppfullur af gervigreind frá því stuttu eftir krispurð sem er bara hlaðið upp alls konar harðverið mitt er bara hugsana kúla mín, hún fer bara eftir einhverjum brautum sem að eru mér ekki góðar og ekki heldur góðar í samskiptum við þig eða fólkið í kringum mig. Geggjað að heyra þið segja þetta. Já, svo erum við í samfélagi sem að er
er að tortíma sjálfum sér og heiminum. Og þá kemur spurningi sko, hvað ber að gera? Þú veist, á ég að lækna sjálfa mig, þá gott að ég orðið nógu góður til þess að geta komið eitthvað, eða get ég, þótt ég sé veikur og haltur, að reyna að bæta samfélagið, ber okkur að hérna, ekki bara byggja okkur upp, heldur allt sem að við erum fyrir utan okkur, og þar með hérna, samfélagið, það er hérna, sérfræðingandi svolítið ít okkur í því að við höfum ekki að reyna að berga heiminum, við höfum ekki að reyna að berga samfélaginu. Og með að marta því, með menn eins og þú, þetta skamma fyrir að hérna, ætla að bjarga heiminum og leysa lífskátuna, það er ekki okkur ætlað. Nei, sko, og þetta er mjög áhugurð að heyra þessi viðbrögð þín. Sko, ég ætla að segja tventi þessu. Niðurstaða mín, sko, hvað er bati? Upphaflega ætla að bara láta bókina heita bata. Og ég kem að þessu sem sálgæti, sem prestu, sem siðfræðingur og þetta er, og ég er að horfa á þessu stóru spurningu, að hverju erum við heimsk og grimm. Í hverju batin fólkin, mitt stutta svar er þetta, bati er það að vera farvegur, fegurðar og næringar. Og ég tek líkinguna af lagarfljóti, þar sem að það rennur hnípið til sjávar. Líflaust orðið. Líflaust og hnípið. Og að því að það hefur orðið fyrir virkun. Af því að við kunnum, við horfum á veruleikan frá sjónarhóli eigandans, frá sjónarhóli notandans, við höfum mannmiðlega nálgun, við eigum ekki, sko, við höfum ekki lífmiðlega nálgun og þarna mun það liggja að því leiti sem ég rauðnast, sem persónu, sem samfélagi, sem okkur sem tegund að vera farvegur, fegurðar, og næringar, að því leiðið erum við í bata hver er leiðin að því? Það sem ég vil meina að ég sýni fram á þessari bók er það að Halldór Laxness og Jesús frá Nazaret eru algjörlega sammála niðurstaðan af sjálfstæðu fólki er þessi að það er samlíðunin með barninu, hvað heitur hún? Ástu sóllilja, hvað er það? Samlíðunin með ástu sóllilju og jörðinni er inntak hins æðsta söngs. Einhvern veginn svona er niðurstaða Halldórs Laxness sko samlíðunin með barninu. Og hver er ástu sóllilja? Hún er misþyrmt nöðga barn. Hún er sagan öll lýsir sko kjörum hins nöðgunarhæfa. Hins misþyrmda. Og það er gert af svo vægðarlausu innsæi að það er skelfilegt og fólk lokar bókina, hættir að lesa þetta helvíti, sko. Og samlíðunin með ástu sóllilju á jörðinni. Byttu, hvað er Jesús og Nazaret að segja? Hvert er nú inntakið í siðfræði? Hann kom til okkar sem ástu sóllilja með hans. Já. Sem ég það sem að segir. Já, takk fyrir. Heyrðu, þú ert byrjar að pettika þetta. I love it. Heyrðu. Hvað er inntakið hans? Einmitt, hann kemur sem varnarlaust barn inn í svona situasjón, fæðist inn í þetta, sko. En er svo heppin að fæðast ekki sumarhúsum heldur í hendur ástríkra foreldra sem hafa vald á sjálfum sér. Hver er niðurstaða hans? Hann segir, varist að forsmá nokkurn þessara smælingi, ára tánu börnin. Ég segi ykkur að englar þeir á himnum, sjá jafnan auglit mín himneska föður. Þetta sem að hljómar þessu guðsorða gjálfur, þetta er grjóthörð hótun í heimi helgisagnana, sem tala beint inn í veruleikan, hráan veruleikan eins og hann er. Að því að allar helgisagnar eru helgisagnar eins verallegu hægt að hugsa sér, það er svona lífur. Það er bara verið að segja, heyrðu, ef þú vilt vita hver þú ert, ef því í alvöru fýsar að vita hver þú ert, horfðu þá á sjálfum að því gegnum augubarnana sem er dæmt til að elska þig og sitja uppi með, eiga öryggi sitt og heilsu undir þér komna. Þú ert, sá sem þú ert, í þeirra augum, í þeirra töðakerfi, í þeirra vitund, í þeirra minningu, það ert þú. Þannig að, niðurstaði Jesús frá Nazaret og Halldórs Laxness í þessu mikla ritverki er svo sama. Gáða krakkanum. Ef að við lifum þannig að þessu nógu gott að vera barn, þá erum við að gera eitthvað rétt.
Það heilbrigð skynsemi og það líka kristendómur. Það sú trú sem ég að boða. Og það ekkert andskotans guðsorða gjálfur. Heldur, alvöru gildi sem taka sér stöðu á torginu og hafna því að fara að láta reka sig inn í einkarímið eins og menningar elitan íslenska hefur valið að gera og banna börnum aðganga Jésúsnum börn í dag þekki ekki Jésúsinn, þau veit ekki um hann sko það hefur tekist þetta alveg stórkostleg hérna þöggun bara alveg mjög merkilegt hvað hefur tekist að gera kristna trú og öll formleg trúabröðu blöðunarefni en ástunda algjörlega opið allt hitt trúbóða því við sjáum ekki eðli mála og sko afrek Jésúsins hvað gerir Jésúsins sko hvað hann? Jú, hann tekur þetta fyrirbæri sem eldhúsborðið gæðin sem við eigum með einhverjum sem eru inn í hjartarýminu okkar fólki sem við fæðumst inn í eitthvað klan og borðum úr einni skál og það svo eitt sagði sko, svo erum þær í 20 ár og svo restur nú æfinu að velta fyrir okkur hvað verið gangi þarna sko, því alla fjölskyldur erum enn að vanvirkar, það breytir ekki því við þráum eiga eldhúsborð, það sem við getum verið með okkar nánustu og borðað og deilt kjörum Þessi gæði sem að hver einasta manneskja þráir, við þráum eiga nógu gott foreldri, nógu gott eldhúsborð. Jésúsinn, hann tekur þessi gæði sem eru samanleg þrá, misvel lukkuð og færir þau út úr einkarýminu inn í opinberrýmið, út á torgið og að segja, hér skulum við lifa þau gæði að vera bræður og systur. Við skulum yfirgefa klanið sem okkar þröngu lífsmöguleika og við skulum lifa þá nýju lífsmöguleika að vera raunverulega bræður og systur þvert á alla menningar heima, þvert á all kyn, þvert á alla heilsufarshópa, þvert á alla efnahagshópa, þvert á allt það sem aðgreinur okkur. Þetta kristindóm. Og þetta ekki, þetta andra einkanleg upplifun. En þú verður að iðkana í stóru félagshóp. Þú getur ekki orðið kristinn, einn og sér. Nei. Þú getur ekki, hérna, það ekki leiðin að segja, leiðin til þess að berga heiminum er að breyta sjálfum sér. Það leiðin til að breyta heiminum að breyta sjálfum sér. Það getur fyrir skrefið því. Já. En það ekki... Það er eitt þú, er... Þú gerir það ekki fyrir en að þú gerir það í stóru samfélagi. Já, ég tek undir það, nefnilega það er okkur að, það er mitt. Ég spyr að því við setjum raukt bóð, það sem að... Já, þetta er sko, það að ég ligg á kottanum og byð góðan guð fyrir barnabötnunum mínum og hverju einasta kvöldi, af því mér liggur á hjarta, það mjög persónlegt, ég bara fel þetta fólk sem hjartarýmunum mínu guð á vald, ég bara verð að fá að gera það og það mjög persónlegt. En ef að ég lifi trú mína ekki, ef að trú mín birtist, ekki sem félag, þannig að ég inngildi fólk, ef að trú mín birtist ekki því að ég verði víðsýnni og sjái sko bróður og systur hverju einustu mannesku, þá það ekki kristintrú. Það ekki kristintrú, það ekki hægt að kalla sig kristin og tala raunverulegum útlendinga sem endanlega skilgreiningu af því að frá sjónarhóli kristninnar, frá sjónarhóli Jésúsins, er ekki tilneinir útlendingar. Við erum bara hérna, það ekki að fara. Og Jésúinn þinn kallar því til ábyrðar og... Já, hungraður var ég og þið gáðu mér þetta hann er ekki sammála að því að Bjartur búin að vera svolítið þráður hérna, þá er það ekki Bjartur sem að segir hérna að því að er nú stríð út í heimi hann segir hérna spurt hef ég 10 milljón manns sem myrtir í gamni utanlands sannlega mega þeir súpa hel ég syrgi þó ekki farið vel Já. Aftur á móti var annað stríð í einum grjótkletti í forðum dýð Og það var allt út af einni jurt sem óx í skjóli og var slitið burt. Svo ekki reynds þessi viðbjörð. Þetta er, þú hafnar þessir afstöðu, Bjarts. Sko, já, sko, það sem hann að yrkja þetta er stórkostleg tilvitnun einmitt í það og svo til hvers auður afl og hús ef ekki engin jurt vex í þinni krús og hvað hann að yrkja, það svo djöfulegt.
hann að yrkja hennar nauðguðu fósturdóttur sína sem hefur verið kynferðslegt viðfang hans og þegar hún síðan verður barnshafandi eftir mann sem að hann sendir nú heimili sem skilvíslega nauðga barninu þá slær hann dóttur sína hann slær Ástu Sólilju og segir hann að hunskast úr dalnum og fara og ala sín hórbörn í húsum þess fólks sem þeim sé skildar og á við rauðsmýra fólki farðu bara og gjóttu þessum króum þar hann rekur hann í burtu því hann er að reka skömmina burtu dalnum og af hverju er Bjartur þarna vegna þess að hann á enga virðingu hann stendur einn fastur á sjónarhóli hundsins hann getur ekki gert það sem að sko við verðum að gera ef við eigum að geta yfkað frið séð nýja lífsmöguleika séð fegur, séð húmor séð sko náð sáttum þá verðum að geta yfirgefið okkar þrönga sjónarhól og tekið okkur stöðu, bæði ég og þú verðum að geta staði hérna og hort á okkur í samskiptum hvernig við annan annars verða samskiptin aldrei góð og það er sko Það er þessi möguleika bara PSA hérna sálfræðingur sá franski hann benti á þetta fyrir löngu og talar getuna til afstæðra hugsana sem kemur þegar við erum cirka 12 ára ef við höfum heilast það sem til þess. Þetta hinn mennski möguleiki. Sem dýr og skepnur af því við erum forn líffræðilega afurð. Við höfum það möguleika að gera árás, flýja, frjósa eða lúffa. Hinn mennski möguleiki hann sá að standa kjur í sínum eigin sannleika. Eins og Nelson Mandela, Gandhi, Jesús Kristur og hverjir aðrir af leiðtogum mannkyns, sko, við stöndum bara kjur í eigin sannleika. Og myndin af Jesúsnum, þar sem að stendur fyrir fram að Pílatus, þar sem að valdstjórinn stendur fyrir fram og segir, veist ekki, ég er vald. Ég er vald til að deyða þig, ég er vald til að leysa þig. Og Jesús horfir, sko, í eitt skipti fyrir öll, í augu valdsmannsins. Og fyrir hönd alls mannkyns fyrir hönd mennskunar stendur hann þessi nýtti líkami þar sem að búið er að berja hann og hæða og meðhöndlan og því er skilvíslega líst jafn miskunarlaust eins og Halldór Laxness lýsir viðbjóðunum sko þá er í guðspjöllunum sko það eina sem er nákvæmlega líst það eru píslir Jesú við verðum að sjá það vegna þess að þarna stendur hinn nýtti hinn Já, hinn nýtti framfyrir valdinu og segir, heyrðu, þú hefðir ekkert vald nema þeir væri gefið að ofan úr systeminu sem búið að investera í þér. Þú ert manneskja eins og ég, Pílatus, segir Jesús við valdsmannin og þetta er hérna og svo lifum við í menningu sem hafnar almannahag. Hann segir, ríki mitt er ekki að þínum heimi, að þú veist, ég lif ekki í þessu hýraki í þínu. Akkurat, hann er ekki að benda þangað burt til heimis, hann er að benda hingað inn í veröldina sem skal fá að vera ríki Guðs. Þetta er nefnilega það, sko, kristendómi sem síðan er túlkaður og affærður og gerður númer 1, 2 og 10 að persónlegri frelsun einstakling sem til þess að hann komist burt úr þessum táradal til himna pæin að skæ. Það er ekki kristendómur, að sjálfsögð ekki, Um leið er kristindómur alveg eins og afstæða mín til stríðsins í Gaza. Það er mjög persónulegt, það er mjög persónubundið og siðferlegt. Býtu, hver er afstæða mín til yfiráða? Hver er afstæða mín til sektar? Hver er afstæða mín, hver er hugmynd mín almannahag og elítuna? Skilgreinir mig fyrst og síðan sem einstakling eða sé ég að ég lifi samhengi? Blíðast ég mín fyrir það að vera ég sjálfur eða sýni ég sjálfum í virðingu og ekki tarlegandi sýnt öðru fólki í virðingu. Þetta er allt saman mjög persónlegt og þetta er þurr uppistaðið byggt á því hverju ég trúi, hvaða túlkunarama ég hef. Þetta er algjörlega verallegar en leiðs og trúarlega spurningar. Kristendóm eru bara nákvæmlega þarna í þessu hagkerfi helgisagnana, í þessum menningar heimi, þar sem við þurfum að takast á gildin okkar og svo verðum við sem mannkinn að taka gönguna áfram skulum ekki henda gömlum veraldlegum helgisögnum, við þurfum á þeim að halda vegna þess að það er varpa ljósi á það sem við teljum heilagt en við þurfum þá líka að halda til haga spennunni þess að þarf að mega fjandinn hafi það það verður að mega boða kristna trú líka múslimska trú og alla trú í almanna rýminu það er það sem við verðum að geta ef við eigum í alvöru að geta ná samtali
um raunverulega lífsgildi. Og það það sem ég að leggja fram og í lokbókarinnar tekið tvo kafla í það varpa ljósi á það sem ég að segja með því að taka mítúbyltinguna og fjalla hana frá forsendubókarinnar og enda með því að segja bibljusögur handa börnum sem að hafa því hlutverki að gegna ef að þær eru skildar af fullornum huga að auka á kynferðslegt öryggi og kynheilsu og kynfrelsi. Teki bara þetta nokkra biblíusögur sem að skýra inntak sko, þá lífsvisku, þá þekkingu þá langtíma minni mannkyn sem að þarna birtist og við bara höfum ekki efni á láta fara forgörðum þess vegna þarf að boða trú líka kristna trú Bjarni, takk fyrir að gera það Yes. Takk fyrir að skrifa þessa bók. Takk, og takk fyrir að leifa mér að koma hérna og æsa mér svolítið. Já, já, komdu bara sem oftast og segja það. Heyrðu, og takk fyrir samtælið og áhugavert að finna þína, ég mjög sáttur við þetta samtæl. Já, ég mjög sáttur við að, já. Já, það hérna, ég nota það sem mæli hvað það hérna verður að borðið, hvort að hérna gangi vel, hvort að viðmælendir sé sáttur. Mm-hmm. Ég held að það skiptir máli. Herðu, kjæra þakkir. Hjartans þakkir. Takk. Herðu, þetta var rauðaborðið í kvöld. Ég þakka öllum gestum mín sem hinga komu og ykkur sem hafa verið að hlusta. Minn ykkur á að þið geti hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að læka síðurnar okkur á Facebook og YouTube, með því að finna okkur á hlaðvarsveitum, við erum öllum hlaðvarsveitum, stilla á 89,1 FM á bílnum ykkar eða finna útasendingarnar okkar á spilaranum, þannig bæði spilari.is á netinu, það líka app sem þið geti hlaðið niður í síman og þá geti hlusta á samstöðuna hvað sem Við erum að við erum að safna þreki til þess að hefja sjónvarpsútsendingar okkur vantar aðeins fleiri áskrifendur þannig ef að þú hefur verið að hugsa það lengi að gerast áskrifandi að samstöðun endilega láttu vera að því þú ferð inn á samstöðun.is þar hnappur sem ástendur áskrift þar geturðu skráðið fyrir 2000 krónum og geturðu borgað meira ef þú vilt og valið það hvort að áskriftir renni sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á samstöðuna sem í eigu þar með á horfenda á heyrenda og lesenda en takk fyrir kvöld og góða nótt Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag.